Даача олохтоохторо ол эбэтэр Ытык Күөл биир баһын ыаллара күн баччатыгар диэри оһох оттон олороллор. Бу түөлбэҕэ 1993 сылтан олохтоох Белолюбскайдар дьиэ кэргэн үгүөрү маһы бэлэмнээтэхтэринэ эрэ кыстыгы томмокко-хаппакка туорууллар. Иитэ хаалларар куруолуктарын, кустарын кыһын гаражка туруораллар, онон оһохторун икки дьиэнэн кэтээн кэллилэр. Кыра маһы мастаатым эмиэ ханаабат. Наар ол эрэйэ буолар ылаайы. Аны мин чоҕум иин чоҕунан иин оттуллубат эмиэнэ. Наар кирпичэ оҕонон олоробун. Мас бөҕөтө барыыр эбиккин. Мас бөҕөнү барыыбын. 30 кубу ылаайы бу гаражтыын. Манна ханнык да социальнай эбийиэк былааннамматынан ититиигэ холбонуу ыра санаа курдук иһиллэрэ. Ол эрэн 2021 сылтан бу хайысханан үлэ саҕаланан, нэһилиэк салалтатын көҕүлээһининэн депутат Лена Ковалякова хара маҥнайгыттан сүрүннэһэн, кэлэр ыйтан хочуолунай үлэҕэ киириэҕэ. Тутууга Иннокентий Николаев салайааччылаах ЖКХ «Альтернатива» тэрилтэ ылсан, сүрүн үлэтэ бүппүт. Күн бүгүн ис-тас үлэҕэ хочуолунай аҕыс үлэһитэ түбүгүрэ сылдьар. Бу эҥэр оттон социальнай объект игин суоҕа хаһан котельнай тутуута олох былааннаммакка турбута. Ол иһин бу чааһынай котельнайы кытта ылсаннар Егор Иннокентьевичтаах аҕалаатахтара дии. Ылсаннар бу ЖКХ альтернативаны кытта кэпсэтии түһэрсэн хас биирдии ыалтан 105 тыһыынча хомуйуллан үчүгэй баатик төлөөтүлэр ыаллар. Оннуттан улуу убайбыт Былатыан Ойуунскай 130 сылыгар дача олохтоохторугар нус-хас ньирбааччы олох түстэниэ диэн үлэлэһэбит. Эдэр баа уолатта кэлэн үлэлии сылдьаллар. Мэҥэ Хаҥаластар, Өлөчөйдөр, эмээхиним дойдутун дьоно. Дьоно. Дьэ быйыл киириэ диэн эрэнэбит. Бу күҥҥэ Гаврил Барабанов салайыытынан биэс аҥаар километр усталаах трасса тардыллыбыт Барнаул куораттан түөрт оһох айаннаан иһэр. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.